Isahluko samashumi amabili anesixhenxe kuverse 46 efundeka ngohlobo. Ke kaloku malunga neli lixa lesithoba wadanduluka uYesu ngezwi elikhulu esithi, Eli, Eli, lama sabakthani, Thixo wam undishiya ngani na? Indawo lena uYesu usesemnqamlezweni kwityeli lesine, usisithokothobo sobumnyama. Uthi xa isifunda kakuhle imbali ndiyaba sisithokothobo sobumnyama kwangangeeyure ezintathu usukela ngo-12 uyoma ngo-3 okobumnyama. Ubumnyama bebukubungela ilizwe. Okokuqala ziintlungu ezithi Yesu, okwesibini lisikizi belisenzeka lathi imilambo khona ukuze amazulu angayiboni le nto yenzekayo ngathi imilambo. Wathi umntu uba ebesecaleni kwebuhlanti wasosesima kuloo ndawo akuyo wabumnyama kwenzeka into engazange yenzeke. Wathi kobo bumnyama bunjalo wadanduluka uYesu ngezwi elikhulu esithi, Eli, Eli, lama sabakthani, Thixo wam undishiya ngani na? Bathi abantu bebesecamkwakhe abamqondi into okokubana uthetha ngeyiphi ilanguage. Abanye babecinga uthetha ngesi-Aramaic, kodwa abanye babecinga uthetha ngesiHebhere. Le nto bava besithi niyamva na uBezu Eliya, ubumshiyela ntoni uEliya? Ingathi ungqinelana nomculi usuke ufe mntakabani na lisina nje izulu. Ngqinelana nelo culo uYesu ngeli xesha lokokubana kwesi sithokothobo nathi sobumnyama sikuso, kusiyi-South Africa sibanjwe bubumnyama bento esingayaziyo. Usinika ithemba uYesu lokokubana xa sidanduluka sidandulukela kuThixo, uncedo luzawuba khona. Yiyo loo nto kuseni nje besithi, Thixo wam undishiya ngani na? Asiyazi into eyenzekayo phakathi kweli xesha kuthe cwaka kobumnyama, noba kwenzeka ntoni phakathi koYesu noThixo, kodwa simdanduluka ngezwi elikhulu esemandleni sithi, Thixo wam undishiya ngani na? Uyayazi into yoba esakushiywa nguThixo zonke izinto azinawuhamba kakuhle, kuba kaloku uThixo naye utshilo uYesu kubafundi bakhe wathi, uzilixa loba nindishiye nicimbe ndindodwa kanti andindodwanga, ndinobawo. Ufikelele kwelo xesha linjalo kuYesu loba makaphuthaphuthe iintambo zezulu, aphuthaphuthe imagnethi yasemazulwini. Ova kunxibelelwano uyaphela, uyakhwaza kuThixo wakho uthi, Thixo wam undishiya ngani na? Ndifuna ukuthi nathi uThixo akakashiyi nangalo mzuzu. Usembula Thixo wayenguye emandulo, athi umculi xa mbona kakuhle athi unabantu bakho Thixo ngamaxesha onke ubagcina, ubancede endaweni zonke. Ufuna usibonisa loo nto kuYesu lokubana uThixo akashiyi noba singasebumnyameni, noba singasentlungwini, noba singaphi na, kodwa uThixo uhlele nathi. Usithembisile uthi ndinani mna lonke ixesha, yomelelani nathi ke masomelele. UYesu uyasiyala ekuseni njena ngala mazwi, sekuphela ithemba nakwabantu bebesemnqamlezweni makuske kwagubungela ubumnyama. Eyona nto ayiyalezelayo uYesu, ubumnyama kubo uThixo usekhona, kwikona ome kuyo uThixo usekhona. Yiyo loo nto namhlanje sithi, Thixo wam undishiya ngani na?